الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم وسائر المسلمين من الفائزين، آمين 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 يا رب العالمين. أما بعد، فأيها الأحبة، سوف نتكلم في أجالة سريعة عن غزوة بدر الكبرى. هي أولى غزوة وقعت بين المسلمين والمشركين في السنة الثانية للحجرة المباركة. haray musidɓe julɓe tedduɓe ɓaawon yettude o bajjo seniiɗo wawɗo mo ronkata juula e ɓurnaɗo tagi fongo sallllahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeygure makko nden fof e sahabaɓe makko ɓen. en yewtay inchallahu fiiɗe gere wannoɗe wiyeteɗe ghazwatu badr. haray ko ɗe gere ɗo woni ko adi waɗugol e nder l'islam e gurnan nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. haray ɗo gere ɗo ko watno ko hakkunde julɓe ɓen e ɓe wona julɓe ɓen. ɗum ɗo ko waɗuno ka hitande ɗiɗaɓere, ka deuxiéme année lil hijratil mubaraka. ɓayne laaɗo sallah sallam ɓe feri ɓe wi makka ɓe senike madinatul munawwara, ka hitande maɓɓe ɗiɗaɓere o gere ɗo wonno ko waɗi. ko woni noon sabu waɗugol gere on, asbabu hasihi l ghazwa woni sabu waɗugol gere on, ɗon andi julɓe ɓen ko ɓe raɗaɓe yaltinaɓe e nder makka. goto haray yaltidano e jawdi muɗum ko wiyete konko lawornoɓe kormo, hiɓe dogini wonkiji maɓɓe ɗin, ɓe dogini l'islam, ɓe yehi madinatul munawwara. joni noon aba sufiyan o ɗo ɓe moɓoyi noon jawle ko julɓe ɓen acci ton kon fop ɓe ƴeɗɗen ɗon ɓe yaari samu fi njuloroygol. joni noon haray ko ɓe rewra e nder waadi madina on, nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam humpiti noon fi maɓɓe. ɓe yehi noon hande kay darugol so ɓe waway hettugol jawle maɓɓe ɗen. ɓay aba sufiyan o humpitike ɗuɗo, o sanzi laawol ngol hande kadi o nuli goɗɗo on yottintino e nder makka wondema haray muhammadu sallallahu alayhi wa sallam e wondiɓe makko ɓen ɓe sakkike mo haray ɓe faala jaɓugol jawle ɗen. makkankoɓe ɓen ɓe mooɓi to moɓande molaneyande, ɓe ari hande kadi fi renforcegol hande kadi hara jawle ko ɓe jatti julɓe ɓen kon wawari hettade. kono aba sufiyan oɗo ko andunoɗo gere molanaɗo, ko joginoɗo politique molanaɗo avant o natude ka nder dina l'islam. ɓay o humpitike o contourni laawol ngol hande kadi o wawi daɗugol julɓe ɓen wawari hendademo kanko e konungu o wonduno e jawle ko ɓe jogino. joni noon abou jahali en oɗo ɓay ɓeyni tun aba sufiyan noon ɓay o andi o daɗi o nulti e nder makka, wondema hay so tawi ɓe arari wondema o wawi laawa gongol muhammad e wondiɓe muɗum ɓen. aba jahali ko adem mawnintinoɗo joginoɗo mawnintinare molanade, o inni o kamɓe wo ɓe ɓe yaha ɓe hewtoya badre, ɓe hewta badiri ɗon ɓe yara ɗon beere, ɓe ñaama ɗon ɓe yara, ɓe hirsa ɗon geloɗi kadi, ɓe holla arab fop wondema kamɓe haray hinaɓe yaweteɓe, ɓe hulɓina arab fop wondema muhammadu e wondiɓe muɗum ɓen ɓe fillotako tigi tigi on sakkagol ɓe. joni noon nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam allah tippini wondema allah dey o fodima koneli ɗiɗi nde fodde ko joginoɓe jawle ɓen, ɗum ko aba sufiyan ɓen noon ko yawgol tun hande kadi hetta jawle mum ɗum jattaɗe hetta ko jeyɗon. amma noon nde fedde makkankoɗe ɗa ɓe arde ɓuuri yimɓe wulure, tawi nelaɗo sallallah alih w sallam ɓe moɓidiri sahabaɓe ɓe ini joni noon ko honno wonɗe en gerdude. hari ko yawgol fi hettugol jawle meɗen joni noon ko gere woni ko memmini. wiyeteɗo migdadu on bunil aswad radiallahu anhu o inni menen la naqulu laka mislama qala musa mislama qala qawmu musa li musa izhabu anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qaidun bal izhabu anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. menen men innatama dey sifa ko musa yimɓe makko ɓe wi annomo kon yahu an e joomi ma haɗa haɓa menen ɗo meɗen jooɗi ɗo men yahata
menen ko men innayma yahu an e joomi ma haɓon meɗe wondi e ma menen kadi komin haɓoɓe. ɗum ɗo weli nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam on sayi honno Saad bun Muaz hoorejo ansariyankoɓen on ɗon kadi o yimmi o wowli o ini nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam sa inni yo men yahu men yeƴira ngo maayo ɗo sintere ma men huccira ngo fello ɗo kaƴum min waɗay ɗum ɗon min haɓira yeeso ma min haɓira ɓaawo ma min haɓira sengo ñamo min haɓira kadi sengo nano kadi. ɗum ɗo on sayi weli nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam on sayi ɓe welti tawi julɓe ɓen koɓe fou koɓe 313 adadul muslimin 313 313 pet hino yaade haɓi doygol fawɓe e wulure. ɓe yimmi ɓe yeeɓi gaswatu badre ɓe hewti ɗon hannde kadi ka aynde yawɓe makka ɓen fof ha yewto e madina on hewtay ka haynde badre ɗon. joni noon yimɓe temettato e nder lewru suuma ye hiɓe hoori nguli kadi hino woodi na armuɓe jogii ala yeɗɗo woni koɓe jogii yoɓe darano yimɓe 190 fillayeji goo ko ɗum wi fillayeji goo ini ko wulure e 50 almuhimmu no fawi e wulure o. joni noon ndaare ɗon na armu on woodi hino suuma ye on kadi tawti kadi hiɓe fanɗi kadi tawti kadi ɓe ano ɓuri ɓe jogade doole kadi tawti noon korka ko watti toon e nguli e nder e madinatul munawwara. kono ɓeeɗo ɓe yarano ɗon tigi on fii ko goɗɗo wullitoto ɗo hannde miɗo wondi e gastrique mi wawata horugol miɗo no musalal no yaltiri ɗo ko ƴettuɓe kafaje tawata sa sendani ɓeeɗa goto pette heɓay 10 aaden goto e kafahu muɗum hara daroda e jogiiɓe kafaje 10 hara kafaje ɗen kadi wonaɗe photoje. kono ɓeeɗo ɓe darti ɗum ɗo nelaɗo sallallah alih sallam ɓe ari ha ɓe hewti ka wande ayinde badre ɓe woni ɗon tawi ɓulli hino woodi nelaɗo sallallah alih sallam inni wonen ɗo goto e sahabaɓen inni enen nelaɗo ka inɗa yen wonu ɗo ko ra'ayu ma ni ka ko wahyu woni ɗum ɗo ko feere anni on sawini joni mahin ha lumbo yen wontiro e yeeso canɗi ɗin ɗi wontira ɓawo meɗen ga hara si goɗɗo ɗon ɗo yama mo wawi arde heɓa ka o yara. nelaɗo sallallah alih wa sallam ɓe jaɓi feere nden ɓe yeehi ɓe woni ɗon hande kadi guere on noon fuɗɗi haray ndeññande tawi honno julɓe ɓen ɓe 113 on hari 90 on fof ɓen noon koɓe nder muhajirin ko yuɓɓe makka seeɗi madina luttuɓe fof ko jeeyaɓe ansariyankoɓe. nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam fonti juuɗe maɓɓe ɗen ɓe tori allah ɓe inni allah si ɓeeɗo warama hannde si ɓeeɗo halkiki hannde falan tu'bada ba'da al yawm abada haray ɓaawo hannde ala hay hunde ko rewa ma hoore leydi fi honno komin foppuni ko julɓe ɓen fof ari ɗo fi dartagol ɗo hannde ɗo ko guere bayna shirki wal bayna al islam wal kufri ko hakkunde diina kan e keferankaku ngu hooreɓe heferaɓe ɓen fop falanoɓe warde ɓenne fof ne laaɗo sallllahu alayhi wa sallam laylatul hijra ɓe fop maɓɓe hannde ɓe hewti gaswat badre si ɓeeɗo halkama hannde haray hoore keferankaku ngu ngu heeli hannde kadi si tawi noon ɓe julɓe ɗo ɓe foolama hannde ɗo allah andu haray fa lantu ubada badal yawmi abada haray ala ko rewama hay goto hannde ɓaawo. nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe fonti jooɗe maɓɓe ɗen ɓe tori tawi kamɓe e sayidna aboubacar ɓe wondi ɓe tori ɗon ha disare maɓɓe ɗen iwi ka balaje maɓɓe yani ka leydi on sa sayidna aboubacar maaki yoni nelaɗo sallah alih sallam allah nani ko toriɗamo kon ko foɗuɗamo kon kadi pellete o hunnayi on sa allah subahana taala o tippini isi yaidukumullahu ihda taifataini annaha takunu lakum feddeji ɗi goo latanto on kadi o addoy noon aya goo kadi ene on accata simi ɓeydani on joni 3000 guluje 3 hara ko malaika haɓayɓe ɗum ɗo wawa yongol way was tawi ɓe fanɗini seeɗa allah ene joni 5000 ɓeɗo ko tippotoɓe musawwamine kadi hara ko eltaɓe kadi waɗugol gueɗe spécial kadi wono andirton ni joni ko ɓen takon si tawi honno manifestation ji waɗini cokkoɓe yaltinteɓe ɗon ɓen wona sifa contrôle ayɓe otoje ɓen ɓen noon ko spécial ko fi ko piya goɗɗo tun fi maintien de l'ordre ɗon hannde kadi ɓen malaikaɓe tippinanoɓe ɗon guluje jowo ko simplement hannde kadi ko fi wawayɓe waɗugol guere ko wallito julɓe ɓen haray ɓeɗo guere on ɗon o fuɗɗi ɗon alhamdulillahi wa shukru l'islam o woni ko o fooli julɓe ɓen ɓe gañi guere on nden ñande ɓe waruno ɗon 90 e heferaɓe ɓen 90 nanga prisonnier de guerre hotida e muɗum madinatul munawwara julɓe ɓen ɓe heeɓi doole inde maɓɓe ɓen yalti l'islam on sakiti ɗum ɗo hannde kadi sakiti e aduna allah on fof wondema mouhammad wawi foolugol qouraysiyankoɓe makka yankoɓe wondude e abou jahali en fof wara ndeññande o wiyeteɗo umayyatu bun khalaf oɗo kadi soñjaynoɗo saydina bilal on ko oɗo jeynomo ko oɗo lettaynomo ka désert oɗo kay ko ndeññande woni ko wara
bilal ne ñande radiallahu anhu o wiwno wo kanko si o daɗi wo umayya daɗata kono si umayya daɗi kankadi o daɗata kono ɓe ɗiɗo no woɓe wawata daɗugol nden ñande sayidna bilal ka haynomo hande kadi ko ɓuuri e jiccude konko kanko wonno ko warnomo nden ñande en toro allah subahana taala on yo allah moɓiɗo yen enen e ɓe sahabaɓe ɗo fof ka aljanna makko yawma la yanfau fihi malum wala banun illa man ata llaha bi qalbin salim aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا مرد له من الله. أما بعد، النقطة الثانية سوف نتكلم عن فضل الأشهر الأواخر من رمضان. تقبل إلى برنامج ويتو ديو باجو سنين وو مرونكتا إن يوتي في بوري ko woni kon e ɗe balɗe sappo sakkitore ka suumaye. Hande ko 17 janngo ko 19 en partie de dimanche en fuɗɗoto ko wiyete kon salatul qiyam ko wiyete kon naafugol ngol jemma ko wiyete qiyamul leyli kon fuɗɗoto à partie de dimanche hino wetude tenen nogay no wetude nogay e goo nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki ɗaɓɓite laylatul qadri on ka 10 sakkitore e nder lewru suumaye tentini e ñalaaɗe fuujuɗe ɗen noon. amma nun suka sifa meɗen nayo habbo ɗeɗo tun habbo ñalande wotere inni hande ko noga e jeego no wedde nega e jeeɗɗi lewru ndum foppu ɗaɓɓito laylatul qadri balɗe 10 sakkitoro ɗen kadi foppu ɗaɓɓito laylatul qadri fi yo allahu okke laylatul qadri. Laylatul qadri ko khairu min alfi shahar. haray laylatul qadri on hino muƴƴi ɓuri lebbi wuluure ɗi mana laylatul qadri. jonno lebbi wuluure ɗum ko duuɓi 83 83 ans fi jemma goto. كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل عليه الأشهر الأواخر من رمضان أحيا ليله وأيقظ أهله وشد مئزره. نلا صلى الله عليه وسلم هاري سيدي بالɗe sappo hewti ɗo kono ɓe wano ɓe wurnitayno jemmaji ɗin ɗiɗa ɓurɗum kadi ɓe haɓɓito ɓe seera sentir on tati on kadi ɓe finnina ɓeygure maɓɓe nden fop fi wurnitigol ɗi jemmaji. kana yuhyi hadihi llayali bisalati wazikri wa tilawati alquran wasadaqati fi sabilillah. ko ɗiɗo ɓe murnitirayno ɗi jemmaji hebbingol naafugol hebbingol jantagol inde allah wa kasratu qira'ati alquran e jangugol qur'ana bus e hebbingol ittugol sadaqa e nder ɗe balɗe 10 sakkitore ɗo fi honɗum sa okkama nde ɗo pet hara ko jemma ɗo pet a heɓi laylatul qadri goto pet hino ɓuri baraji rewɗo allah e nder duuɓi 83 hara tigi tigi o laylatul qadri ala e muɗum. goto e meɗen no mara garanti wonnema wuura e duuɓi 83 joni noon hewti jongannema ɗe balɗe 10 ɗo si tawi ko a gollowo ƴettu congé fiya waw wurnitude ɗi jemma wo ñalorma o jawdi ma ndin finansude ɓandu ma ɗum ɗuytu ñamugol ɗuyta ɗanagol findina ɓeygure nden ɗuyta programme ji aduna fiya heɓu moƴƴere nde ɗe balɗe ɗo. heewi e musidɓe meɗen buy ɓe horidino ɗe rowani hikka allah tawnari ɓe woɓɓe ko hecciyanke ɗo faati ɗo e ɓadade muɗum ɗo luttugol balɗe ɗiɗi ɗo naamu kala komo allah subahana taala hoddiri tawete ɗo wata tawede ɗeɗo. joni noon so tawnima ɗe ƴettu décision ferme waɗa taw salatu tarawih on nafaɗen noon ha timma darɗe 6 immoɗa kadi jemma ko fanɗi o ko fanɗi leere goto ma leere ɗiɗi ado subaka on waɗa ɗon kadi hay tawi ko darɗe 6 kadi wonduɗo e anni a wurnita yon jemmaji ɗin juutina janking on daragol ngol juutina ruku on juutina sujudu on juutina du'a on etoɗa ha wulla sa wawari wullude wullinkino yeeso allah subhanahu wa taala yo yaafoma bakkatuji maɗin yo huntani haajuji maɗin yo ittani andayeji maɗin yo surre probléme ji maɗin toroɗa allah subhanahu wa taala ko kanko woni jaabinayɗo du'a toroɗamo kadi yo rinɗine natugol yiite jahannama walillahi utaqa'u minan nar wa dhalika fi kulli laylatin min layali ramadan. ñande be ñande allah hino mari ɓe o rinɗinta e natugol yiite jahannam ñande be toromo ko fewno ko promotion ni fewno ɗo anda ko warata kasi tawi ɗum ɗo tawtete kadi salafu salih radiallahu anhum moƴƴuɓe adiɓe ɓen kamɓe ɓe toroto no lebbi 6 hara ɓe torade allah yo allah on tawnuɓe lewru suumaye
woodi e feƴƴuɓe adiɓe tippinaynoɓe qur'an de laaɓi capantati e nder lewru sumay ñande ɓe heɓay hetima goto fewndo ka wonɗen ɗo kad ni no woodi woɓɓe ñande ɓe timmina qur'an no woodi woɓɓe balɗe tati ɓe no woodi woɓɓe balɗe sappo ɓe timmina qur'an no woodi woɓɓe balɗe joyi ɓe no woodi woɓɓe ko Allah newnayi ko ne wotere nder hitande fof woɓɓe kay ko nde wotere nde lewru num fop woɓɓe kadi hay juso amma ɓe ronka e timmingol mo e nder ndu lewru sabu programme ji aduna tun ɗi lannata ila yawmil qiyama wallahi ko sakkotoma kon e rewgol Allah lannata few ñande ɓe ɓeydoto woni Allah ko wonno oyni laqad khalaqna al insana fi kabad min tagi bani adama e wikku wakku ɗum lannata adinoɓe ka ronkunoɗon enen kadi ko ɗon ronkaten aroyeɓe kay ko ɗon ronkata ƴettu programme ji maɗi anda ko honetuma fottata e mayde nden qul innal mawta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum mawyde nde wonɗen dogude nden hiɗen faala wurgol en faalaka mayigol fa innahu mulaqikum on fottay e mayre andi ko so tawiɗa anduno kande woni hara inna a yarata toon hinde jindude hiɗa jindude fa innahu mulaqikum on fottay e mayre haraɗa yeyi programme ma juulugol maɗa yeyi ɗaɓɓoygol aduna maɗa yeyi ɗaɓɓoygol laakara ma hiɗa welsiɗi ma hiɗa wakkili fa innahu mulaqikum on fotta e mayre son fotti ɗon noon a hotata ka suudu hande kadi kono alay summa turadduna ila alimil ghaibi hotino rutta ɗon faade ka on anda ko wirni wa shahada e ko feeñi fa yunabbiukum bima kuntum ta'malun o yeetito on ton konko laatino ɗon hiɗon gollayno e aduna in kana khayran fa khayra si tawi koko moƴƴi ko ɗum tawoyta wa in kana sharran fa sharra si tawi kadi ko boni ko ɗum tawoyta fala talumanna illa nafsak a felata hay e goto si wona hoorema musidɓe julɓe tedduɓe wakkiloɗen findinen ɓeygure nden sonnajo on hay si tawi o ala e juulude yo finu o janto inde Allah o insino o juula e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o waɗa istighfar hay si tawi jemma goto o ala julde o heeɓi astaghfirullah wa atubu ilay nde laabi wolure ara jemma mo bonani o heeɓi ɗon la ilaha illa llah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir sifa ɗum kadi laabi wulure o juuli ene laaɗo sallllahu alayhi wa sallam nde laabi wulure subhanallahi wa bihamdi subhanallahi al azim nde laabi wulure o itti sadaka oɗo haray kanka de o wurniti jemmaji ɗin ɓay haray ko saabu ganto haaɗi o wawata juulugol o janga qur'an ko hinna sonnajo on simo yiide ellaji makko ko woni o memata ko alah in la yamassuhu memata qur'anani illa almutahharun si wona ɓen laaɓuɓe o innayi la yaqra'u jangata fewndo alhamdu wa shukru lillah téléphone ji ɗin hino woodi tablette ji ɗin hara hino woodi ka wawata ƴettude janga hino sellana sonnajo on ka o janga ka téléphone makko e ka tablette makko qur'an on hara hunde o ratari e balɗe sappo sakkitoro ɗen hara en toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah newnan en wawugol wurnitogol ɗe balɗe sappo ɗen allahumma la tufarrig hadha al-jam illa bi dhanbin maghfur wa sa'yin mashkur wa amali mutaqabbalin mabrur allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma allahumma la taj'al fina wala ma'na wala min bayna shaqiyya wala matruda allahumma farrij hamma al-mahmumin wa naffiz karba al-makrubin waqdi ad-dayna anil madinin washfi mardana wa marda al-muslimin warham mautana wa mauta al-muslimin allahumma waffiqna li qiyam laylatil القدر اللهم اجعلنا من أتقائك من النار اللهم اتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وسائر المسلمين من النار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة